Bonjour, bonjour. Donc, nous allons toujours aller du côté de Lolo avec les parfums. Mon cœur est un palais plein de parfums flottants qui s'endorment parfois au pli de ma mémoire. Et le brusque réveil de leur bouquet latent sachet glissé au coin de la profonde armoire soulève le linceul de mes plaisirs défunts et délie en pleurant leur triste bandelette. Puissance exquise, dieux évocateurs, parfums, laissez fumer vers moi vos riches cassolettes. Parfum des fleurs d'avril, senteur des fenaisons, odeur du premier feu dans les chambres humides, arôme épandu dans les vieilles maisons, épamé au velours des tentures rigides. Apaisante saveur qui s'échappe du four, parfum qui s'alanguit aux sombres reliures, souvenir effacé de notre jeune amour qui s'éveille et soupire au goût des chevelures. Fumée du vin qui pousse au blasphème brutal, douceur du grain d'encens qui fait qu'on s'humilie, extrait de l'iris bleu, poussière de santal, parfum exaspéré de la terre amollie, souffle des mers chargées de varech et de sel, tiède enveloppement de la grange bondée, torpeur claustrale éparse aux pages du micelle, âcre ferment du sol qui fume après l'ondée, odeur des bois à l'aube et des chauds espaliers, enivrante fraîcheur qui coule des lessives, baume vivifiant aux parfums familiers, vapeur du thé qui chante en montant aux solives. J'ai dans mon cœur un parc où s'égarent mes mots, des vases transparents où le lilas se fane, un scapulaire où dort le buis des saints rameaux, des flacons de poison et d'essence profane. Des fruits trop tôt cueillis mûrissent lentement en un coin retiré sur des nattes de paille, et l'arôme subtil de leur avortement se dégage au travers d'une invisible entaille. Et mon fixe regard, qui veille dans la nuit, c'est un caveau secret que la myrrhe parfume, où mon passé plaintif, pâlissant et réduit, est un amas de cendres encore chaudes qui fument. Je vais buvant l'haleine et les fluidités des odorants frissons que le vent éparpille. Et j'ai fait de mon cœur au pied des voluptés un vase d'Orient où brûle une pastille. La vie profonde. Être dans la nature ainsi qu'un arbre humain, étendre ses désirs comme un profond feuillage, et sentir, par la nuit paisible et par l'orage, la sève universelle affluer dans ses mains. Vivre, avoir les rayons du soleil sur la face, boire le sel ardent des embruns et des pleurs, et goûter chaudement la joie et la douleur qui font une buée humaine dans l'espace. Sentir dans son cœur vif l'air, le feu et le sang tourbillonner ainsi que le vent sur la terre, s'élever au réel et pencher au mystère, être le jour qui monte et l'ombre qui descend. Comme du pourpre soir aux couleurs de cerise, laisser du cœur vermeil couler la flamme et l'eau, et comme l'aube claire appuyée au coteau, avoir l'âme qui rêve, au bord du monde, assise. L'automne. Voici venu le froid radieux de septembre. Le vent voudrait entrer et jouer dans les chambres, mais la maison a l'air sévère ce matin, et le laisse dehors qui sanglote au jardin. Comme toutes les voix de l'été se sont tues. Pourquoi ne mettons pas de menthe aux statues ? Tout est transi, tout tremble et tout a peur. Je crois que la bise grelotte et que l'eau même a froid. Les feuilles dans le vent courent comme des folles. Elles voudraient aller où les oiseaux s'envolent, mais le vent les reprend et barre leur chemin. Elles iront mourir sur les étangs demain. Le silence est léger et calme.
Par minute, le vent passe au travers comme un joueur de flûte. Et puis tout redevient encore silencieux, et l'amour qui jouait sous la bonté des cieux s'en revient pour chauffer devant le feu qui flambe ses mains pleines de froid et ses frileuses jambes, et la vieille maison qu'il va transfigurer tressaille et s'attendrit de le sentir entrer. Offrande à Pan. Cette tasse de bois, noire comme un pépin, où j'ai su, d'une lame insinuante et dure, sculpter habilement la feuille du raisin, avec son pli, ses nœuds, sa vrille et sa frisure, je la consacre à Pan, en souvenir du jour où le berger d'Amis, m'arrachant cette tasse, après que j'y eus bu, vint y boire à son tour, en riant de me voir rougir de son audace. Ne sachant où trouver l'autel du Dieu connu, je laisse mon offrande au creux de cette roche. Mais maintenant mon cœur a le goût continu d'un baiser plus profond, plus durable et plus proche. Rhodocléa. Rhodocléa, penchée au buisson du chemin, emplissait de feuillage et de baies sa corbeille. Quand le berger Hylas lui a mordu la main d'un baiser plus cuisant que le dard de l'abeille, elle a senti glisser jusqu'au fond de son cœur l'aiguillon et le miel de la rude caresse, et les pas chancelants de plaisir et de peur, elle a marché longtemps dans la luzerne épaisse, et quand elle est rentrée à la maison le soir, son cœur était si lourd et si chaud dans sa gorge qu'elle a dû regagner sa couche sans s'asseoir autour du plat de noix, de châtaignes et d'orge. Ce repas odorant qu'elle n'a pu manger, pensant que c'est ainsi que l'amour se révèle, Rhodocléa, qu'émut le baiser du berger, l'offre pieusement à Vénus immortelle. L'enfant Eros. L'enfant Eros qui joue à l'ombre des surgeons et boit aux sources claires, toi qui nourris ainsi qu'un couple de pigeons l'amour et la colère, passe sans t'arrêter au seuil de ma maison, n'entre pas cette année. Mon âme des amours qu'elle eut l'autre saison est encore étonnée. Car tu mêles au miel des baisers appuyés sur les lèvres jalouses la haine amère, ainsi que le fruit du sorbier, la haine acide et rouge. La conscience. Incorruptible azur, déesse lumineuse, puisque vous avez bien voulu me visiter, je remettrai mon cœur entre vos mains soigneuses, pour que vous le guidiez par les nuits ténébreuses au chemin de l'exacte et claire vérité. Avant que vous vinssiez, ma grande camarade, ma vie était encore à son tendre levant, amoureuse d'éclat, de lustre et de parade, comme un cygne qui fuit l'eau sage de la rade pour monter sur la mer et danser dans le vent. Les seins voluptueux des heures turbulentes venaient en bondissant à moi comme un chevreuil. J'ai détourné mes yeux de leur foule galante, et j'ai guéri pour vous mon âme violente du péché de colère et du péché d'orgueil. Vous serez dans mon cœur comme une forteresse, et je serai l'archer qui veille dans la tour. Vous serez au pays profond de ma tendresse, entre les jardins verts de mes fines ivresses, la route de soleil sans ombre et sans détour. Ô vous, dont la pudeur est peureuse et fragile, vous serez dans mon cœur belle comme un lac bleu, et vous verrez passer sur votre onde tranquille, pareil à des pigeons dont la blancheur défile mes désirs obstinés, vaillants et scrupuleux. Voilà, c'était quelques poèmes tirés de Le cœur innombrable de Anna de Noailles, lu ici par Chamroux, pour YouTube, en direct. Eh oui, pour Lolo, le célèbre Lorenzo. Eh oui, salut Lorenzo. C'est toi qui m'as donné des ailes ce matin. À plus.